Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара жәбааит. Шәлаԥина хәыҷ ахьӡ ауҭахьоу? Ааи, Фырҭын ахьӡысҵеит. Избан афырҭын? Ҳахәмаргақәа зегьы еиланажьуеит. Ажәакала, афырҭын иаҩызоуп. Ааи, афырҭын иаҩызоуп. Нас, анбан Ф ҳалацәажәап иахьа. Иаҳҵап анбан Ф. Дыццакы-ццак дцон аффаҳәа, фык даҩызан, уи деиҭаҳәан. Феиа афрыраҿы аус луеит, ачабаба ԥхақәа лӡуеит. Фата аԥсыцқьа иуҭо ифоит, фынк рифаргьы акрифоит. Абырфын чабра ԥшӡаӡа иаҳзааргеит Ферат шьыжьӡа. Фыффи кыффи иргәаԥхеит, Фан дахьгәырӷьа даакәашеит. Сфырҭын ҿыхеит ҳәа сыҟоуп. Ааи, уи уфырҭын абжьы акәын. Маҷк саалахәмарып, нас фатәыкгьы насҭап. Иахьатәи анбан ҿыц ухашҭыр? Мап, шьҭа ибзианы издыруеит. Анбан Ф ауп. Сфырҭыноуп! Ак канажьит! Иҟоу гәасҭароуп! Уццакы, абзиараз, Кәаӷьына. Абзиараз. Анбан Ф. Ашәа азхарамфа. Азхарамфа аҳәаҟәаз иарҭаз афатә аназымха, афырҳәа ианасашәуаз, иаҿжәа иаршәит еилаԥха. Нас инҭыҵын аҳәаҭра, ифи-ишәиуа идәықәлеит, исфо збозар ҳәа џьара, агәараанда инагәыдлеит. Аанда сышо ныпнажәан, Фениа луҭра аҽҭанажьит, ахәсхәа наша паҭырџьан, иқәнагеит анышә зегь ажит. Ус Фирод ибаҳчабан, иахәланарбгеит хкы рацәала, абҳәатата акакан, ашәырҵлақәа ирыбжьала. Афарх иаватәаз лақәак, афырысызшәа иҩаҵхьеит. Азхарамфа ԥсыцәгьа наҟ, азхарамфа ԥсыцәгьа наҟ, абнахь абгаҭарахь иԥхарҵеит. Азхарамфа ԥсыцәгьа наҟ, азхарамфа ԥсыцәгьа наҟ, абнахь абгаҭарахь иԥхарҵеит, наҟ иԥхарҵеит.